Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال عز وجل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعزني الله وإياكم من البدع والضلالة والنار جماعة جمعة رحمني الله وإياكم أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون جماعة sidang Jumat rahimakumullah taala telah disebutkan oleh Al-Imam Al-Muhaddits Abu Bakar Muhammad Ibn Husain Al-Ajurri rahimahullahu taala di dalam kitab beliau Akhlaq Hamalatil Quran, sebuah bab yang sangat mulia, sebuah bab yang sangat agung, yang kurang lebih judulnya adalah bab Fadli Hamalatil Quran, bab keutamaan seorang yang mengilmui Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran. Kemudian beliau rahimahullahu ta'ala menyebutkan yang paling pertama kali beliau sebutkan di dalam bab itu adalah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sahabat Anas ibn Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam lillahi minan nas ahlun. Kata Nabi SAW, Allah azza wa jalla memiliki keluarga dari kalangan manusia. Kemudian pada saat itu sahabat mendengar bertanya ke Nabi SAW, manhum ya Rasulullah, siapa mereka wahai Rasulullah, siapa mereka ahlul Quran itu? Kemudian dijawab oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Mereka ahlul Quran adalah keluarganya Allah dan orang-orang spesialnya Allah Azza wa Jalla. Hadis riwayat Ahmad disahihkan oleh Syekh Al-Albani dalam kitab beliau Sahihul Jami'. Kemudian pertanyaan yang besar bagi kita semua, terutama para santri, jamaah rahimakumullah jami'an, apa yang dimaksud dengan Ahlul Quran? Siapa mereka Ahlul Quran? Apa kriteria seorang baru dikatakan sebagai Ahlul Quran? Apakah cukup dengan menghafal Al-Quran? Apakah cukup dengan membaguskan tilawah Al-Quranul Karim? Maka berkata para ulama, Ahlul Quran alladzi ya'lamu bil Quran wa ya'malu bima fihi. Ahlul Quran mereka adalah orang yang mengilmui Al-Quran. Mereka orang yang paham Al-Quran dan mengamalkan konsekuensi daripada Al-Quran. Oleh karena Syekh Abdul Razak Al-Badr hafizahullah ta'ala berkata dalam kitab beliau At-Tibyan fi syarhi akhlaqi hamalatil Quran, dalam mensyarah kitab Syekh Al-Muhaddits Al-Ajurri rahimahullah, apa kata beliau? La yakunul mar'u min ahlil Quran illa bil jama' bainal ilmi wal amal. Seorang tidak akan menjadi ahli Quran, seorang tidak akan menjadi keluarganya Allah, menjadi orang yang dikhususkan oleh Allah Azza wa Jalla kalau dia tidak menggabungkan antara berilmu dan beramal tentang Al-Quranul Karim. Jadi seorang menjadi Al-Quran, kata para ulama, harus ada pada dirinya ilmu terhadap Al-Quran dan mengamalkan yang dia ilmuinya. Datang dari hadis riwayat An-Nawas ibn Sam'an
Sahabat An-Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yu'ta bil Qur'an yaumal qiyamah." Al-Qur'an di hari kiamat nanti akan didatangkan oleh Allah Azza wa Jalla, wa ahlihi, dan ahlu Quran pun akan didatangkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kata Nabi SAW dalam melanjutkan hadisnya, alladzina ya'maluna bih, hadis riwayat Muslim. Dia adalah orang-orang yang beramal dengan Al-Quranul Karim. Nabi tidak menyebutkan dia adalah orang yang hafal Al-Quranul Karim, tapi Nabi menyebutkan orang yang tahu terhadap Al-Quran dan mengamalkan Al-Quranul Karim. Oleh karenanya dikuatkan makna ini oleh Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala. Beliau berkata dalam kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, kata beliau apa? Walihada ahlul Quran humul alimuna bih wal amiluna bima fihi. Apa kata Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala? Oleh karenanya Al-Quran, ahli Al-Quran, mereka adalah orang yang paham terhadap Al-Quran. Mereka orang yang memahami Al-Quran. Mereka orang yang mempelajari Al-Quran. Mereka orang yang mentadabburi Al-Quran dan mengamalkan apa yang mereka ketahui dan mengamalkan apa yang mereka tadabburi. Kata Ibnu Qayyim melanjutkannya, wa illam yahfadhu, walaupun mereka tidak menghafal Al-Quran, walaupun mereka tidak menghafal qiraa'ah sab'ah, qiraa'ah asyarah, walaupun mereka tidak menghafal duduk di majelis ilmu, manakala dia tahu terhadap ayat Al-Quran, dia paham dan dia amalkan, itulah ahlu Quran. Itulah ahlu Quran yang hakiki, kata Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala. Wa amma man hafidhah walam yafham walam ya'mal bima fihi falaysa min ahli. Adapun hanya orang yang menghafal Al-Quran, cuma sekadar menghafal, mutqin hafalannya dari Al-Baqarah, lanjut terus, bisa dibolak-balik hafalannya, hafal qiraa'ah asyarah, hafal qiraa'ah sughra kubranya, dan paham tajwidnya, paham makharij hurufnya, tapi dia tidak paham terhadap apa yang dia hafalkan, dan dia tidak mengamalkan terhadap apa yang dia pahami atau yang dia hafalkan, kata Ibnu Qayyim, falaysa min ahli, dia bukan ahlul Quran. Dia sama sekali tidak termasuk dari keluarganya Allah Azza wa Jalla, dan tidak sama sekali termasuk orang-orang yang Allah khususkan di hari kiamat nanti. In aqama hurufahu iqamata saham, walaupun tajwidnya bagus, walaupun pengucapan huruf ha-nya bagus, walaupun pengucapan hurufnya betul, makharij huruf, sifatul huruf, tapi dia tidak mengamalkan Al-Quran, maka dia bukan ahlul Quran. Berkata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, "Iqra'ul Qur'an tu'rafu bih." Bacalah Al-Quran, kamu akan diketahui. Wa'malu bih takunu min ahli, dan amalkanlah, niscaya kamu akan menjadi ahlul Quran. Aqulu hadzal qaul wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'dhiman li sya'nih, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanih. Oleh karena jamaah rahimakumullah ta'ala jami'an, khususnya para santri hufadzul Quran, maka jangan sampai target utama kita di dalam menghafal Quran hanya sekedar menjadi pengakuan, akan tetapi wajib kita mempelajari Al-Quran, wajib kita mengamalkan Al-Quran. Sesungguhnya hafal yang tidak ada buahnya, tidak ada amalannya, itu adalah malapetaka bagi kita semua. Itu adalah perkara yang sangat besar tanggung jawabnya di hari kiamat. Oleh karenanya Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis dari Abu Malik Al-Harits bin Asim radhiyallahu anhu, riwayat Muslim, Al-Quran hujjatul lak aw alaika. Kata Nabi SAW, Al-Quran bisa menjadi penolongmu di hari kiamat nanti, dan bisa jadi malapetaka buatmu di hari kiamat nanti. Kapan menjadi penolong? Ketika kita mengamalkan Al-Quran, ketika kita memahami dan mengamalkan, bukan hanya sekadar menghafal. Adapun hafalan para sahabat, tidak semuanya menghafal Al-Quran.
Masya Allah, zaman sekarang talibul ilmi hafal 30 juz, tapi amalan itu tidak seperti para sahabat. Dan menjadi malapetaka bagi kita ketika kita hanya sekedar menghafal, ketika kita hanya sekedar bergaya-gaya, ketika kita cuma sekedar melakukan Al-Quran, melantunkan Al-Quran tanpa ada tujuan untuk mengamalkannya, tanpa ada tujuan untuk merealisasikan poin-poin nilai Al-Quranul Karim. As'alullah bimannihi wa karamihi wa judihi wa ihsanihi an yarzuqna wa iyyakum ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa an yuthabbitana wa iyyakum 'ala al-haqq wal 'ilmi wa an yaj'alana wa iyyakum minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa an yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill syirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wal 'adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa'atharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu 'ala dhalika lashahid wa innahu li hubbil khairi lashadid. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma idzil khabir. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.